agus fáilte go Tae Le Tessa, podchraoladh nua de chud Muineachán Le Gaeilge. Is mise Tessa Darnoí agus sa sráid seo be muidir chur béim gochanna áitiúla agus canantí áitiúla sa chundé. Tá trúr osmachóir an seo aniu, Póilín I Rúnaidh, Seán ó Murchadha agus Conchubhair Lochlainn. Agus is dói margheallas go bhfuil mud ag ceilú an Nollag agus gfuil an Nollag ag teanú linn agus gfuil an ifig I Muineachán Le Gaeilge maisithe go deas don séir. Siúil nach jiggling ach a bheith caint faoi Nollag. So, Póilín, dé de thurm híon ar Nollag an muineann tas a sult as an am seo bliana? Well, ag gníise tágan san is buinem a lán an soltas. Tá déannar garfáirstí agin agus tá sin scapar fud na tíre. So, ní féidir le teachtain seo I ggur an Nollag, so bí an oring dul ag peistal. Go chun de lú, go chun de slige agus go chun de an chlár. But mar tá má inín ordinín post é híí chun de an chlár, caiimiir dul go dtí an inín. So téimiid an sinní gur an Nollag, Tréis afran na bhainithe, caiimiis fanna sa bhaile gur afran na bhainithe mar tá an córán sa bhaile agus dar nó é tá meici mar ina ceoltar mai agus féidir leis canú go mai. Nílas ag mé alarm sa but just bí amán. So bé me sé afran na bhainithe agus go luas a bhí an afran na bhainithe cuimhnithe. Bhíon an car pacáte agus is teach sa car agus ar aigling go chumdaí an chlár. Mín de gríthach atá an díobh sin mar sin. Seán, go dé daithníí an leatsa faoin am seo bliana? Is tógadh bhfuil mis sé téimar má lábh chuir susan seo, mis sé ceanna daoine 6 ba humbug seo tá an seo, but ag an Rage! No, Fred. No, is mail mé dúir an lé tá si go jazz fuú le gachtain agus go gachtain in form mai agus mé an deis agin teach le chéile, but caiimara mai heilech ní dra mór méid ó héh brontnas a bhrunúir an chéile tá deir méid gcóí go grágin de chéile agus mar sin sin ar tábhí sa teach ach is mail mé agus is mailm na cuimhní bhí agam agus méid fás an usan seo Muineachán agus an crack agus an spríir an treid an joy treid na parke. Bhí go leor páistí an fudó níl méid páistí is cónaí lá an bhaile, bus cuiinm mé agus éróh muid máin agus go amach agus ag cosú le na cardide agus fistrú cad a bhí acu agus mar sin but no, bhí sin cean rudí is mó ó mo chumhní de, but it's lá an yes, tá bise sásta cé nach far mór Nollag mé barlum dus ligann me cí agus dus leir léamh agus beidir archar tele. Sos a glacu? Sos a glacu. Sin go dtíorga, So yeah, go dtíorga. Curt fuairtíon nach chrochar? Olas is bra lumsa tá couple of class amsa mar is mission cocra. Oh right. Agus janam se couple of road file ar nos janam se barbecue ar Nollag gach blian. Agus you see I'm rud nach digan daoine, nar a hagan an clán le chéile agus hosníonn san rack agus an bicarálas mar sin de. Tá mis sé maithar an decking like just lom héin líomhás agus turkey har an gúil agus just a golfú béla bra. Tá sin den neamh cotanta do Neamh go áh de far. de far agus barbecue ar lá Nollag in Éireann. Well, you see, janam sin barbecue all a gcónaí gach seaartint an bhliain mar just sin soch Fuaim is amsa. Like, I'll tell you, Cursey grows, mar sin just Cursey obra, being she gober le tech nuas, mar sin gcónaí, dollar Lewis na goiche, gach magic. She in the dini nuaim shrejinity chin. Yeah. No, stop him. Yeah. So. Being susty. Yeah, agus just beam share my halving ho, just to fit them all hard, like, Jenny tosher choked piece of rotten church. Agus bidger yatu mar shart, agus. Gachrod mar sin agus current to béla bra os Lochlainn agus is mar jaller sin atá sé I mean tá fá an goróin féiste seo ag gach cultúr riamh a bhí ar an dón seo Lar jefra beidir Greenstad an jefra díreach búilte agus cealar a dehéisiir go bhfuil solas dehéisiir den chatterid so bíoch féiste agin bíoch bia I deanta a chéile agin agus dúsa le go pásan a tógam an Solas agus tugam se in our era sin. Sinning to just. Moim Chontae is mar mission. Cork má hawk, yeah. Mission Tae Mhuineacháin sa teach agus Milchadha ar nói agus mar sin so Oprach Gin so go dtí an stosa ar lá Nollag. Cashway. This like Sea Heart, like the Dearcán Telefish, sin really. Níl Póilín ó hasala an seo. Yeah, I got in a rudegni and a concarum or the gna being an over galer
ar dhéanamh ag bannaté. Well, sin go Dearcán. Jamesa an fian ginger wine chur mascam sa sin le chéile. So tá mé ansástal am hain agus anhródú. Ceadú na satna Le bhfuil é búirt go rathach duna cinint dal. Ní muidir chaint fí fatín an seo nar cé bhfuil patín ar fáil hart fan seo répa sin scéal eile. Na have a rud a ré. Tá rud amháin a dhéanaan mar chéile Genetation and mulled wine agus rud inta mór é an ihe rih ré fáilte an saucepan mór bán an canas mó atá sa teach agus chuann si seo agus ní féidir aine dul na leis sin a dhéanaan an mulled wine. Wow. Teach sa car agé. Agus chuann si teach ó bíigh sáháil na buideal le cúpla seachtain na nuas agus go mé buideal le agus lína siad na buideal agus téan an mulled wine go chun an chlár chun na lú agus chun na slica agus an céad ceist de chuann si there nuair hagad have you the mulled wine so buinte saltas. Tá ceist agam sa cad a bhís na budéil sul ra an mull wine an so just No ní éon sin siad de aine cad atá. Agus dearan gach duine bhlasanna go bhfuil si go hiach. Creidimé. Ní ólam ní ról mé riamh agus ní mé tasna inis Tá mé roiéis le tasna inis agus dearan gach duine go bhfuil si go hiach. Galanta. Sin an taon rud amháin dhéanaan si gur Nollag. Dus ik kaint fi kan weg ol ma waher mar in ginnen die si but sherry trifle ik am no Oh yeah. agus le heag fáig an tá go lord trifles ek sa chatní so am sean school Pioneers wink wink. An tréide agus i chattíon man trifle agus sin go mín si go hiach, but nuair nach mé méid fécinint chun si an sherry sin níl go maiid gan sherry. Well, is even lumsa an am seo bliana caiim mérá mis sé inta tóca leis an Nollag ag Póilín tóg siarmuid go dtí dóig a chéan agus is dó gen chuirsíos ar lá Nollag I do haachsa agus tuig fásta níos. But den óg. Mar cinne óg? Yeah, well bhí clán mór agin a bhí mar go cóní puintú a bhí fer meid mathair agus má bháthair caiim mérá an ban is fearr a rugú riamh. Bhí sé abal a gach rud a dhéanamh. Cócracht, cinnetáil, fuáil, agus ag an Nollag. Ní romid sever mar bhíon fer an bag ach ag an am cinenne bhí gach rud agin. But ag an Nollag bhí an turkey, agus bhí an lívás, agus bhí an trifle, agus bhí an potdog. But ribh an Nollag is ciban an bhí cópra beagus tí sa céisin agus bíag sé ag fáil an gláthach, the jellies, agus iad a choristeach an go mé a lán cinnacha can in ní a chéile, agus beag an potdog genta I bhd ribh ré agus beag sé stíon sin. Well is agad bócalí sa teach? Bhí cara bócalí a bhí na sinna na mise, agus éonúair nach ró mháam ag fécinn dasglóg siad den doras agus chuir siad den dornasteach agus tógur siad. Láh mór den potach amach agus amach lágus agus ihe, agus gideach siad na an gláach. Agus an sin nuair a dhéanamh me bháthair go dtí nuair agus sé go dtí an cópra chuin an triflí. Cóil an gláach go réir ag sé le imethe. Búclaí mar sin, but bhí gach rud an bhí ag brontanas bag, béidir aráiste, cíirseir, peristoci don na búclaí, le ní ró a lánáid, béidir na daoine is óga go méid breagán bag. But rudí beaga bhí na daoine a fáil, ní cosú le dul go smits fa látá nniuháin. Ach bhí dinner den scáthagin, cóblasta bhí gach rud an. Agus rólig achan daine san teach I golfí don Nollag. Agus gach duine cair, ach go bhhain maiad, ag an am sin ní arna le fir rud a bhí. Is tí sa Ní dhéanaan go fóil. Annis simply, annis fear. Tá ahrú Scéalán tá na fir óga inis ag chéidú lá agus lá sinna dearan siad na bheith crothir Aber le fan céile le dul. sin lá agus níor ahraí maiad clúdín riamh. Agus cyfiad páistí bhíon san teach. Dóraigh. oh me Gus ní raithí sé ceanháin acu. Canna bé, yeah. Agus, an pá céile bhí agam nílas am a raithí an éad.
To Mackie's na bad books in it. Beidir gúil Mackie's milse, but ní arna na daoine a bhí ag fás in éasa na pir, ní arna siad rubber mar siad. Ach dearcán go raibh the sunna a bhí anna garc siar. Oh, yeah. Agus I gcónaí bhí anca logging I Bellátha Bethe. Agus nuair bhíh an dinner hart gach duine is tí sa car agus go bailí Bellátha Bethe chun cuairte ar an nócad. Agus an céad rud gach eile bhliain, what are you having? Agus Hanukkah and Fiona Marcus for got in peace no my body no ridiculous agus duskel siad na bosque Milseán wil sag na bos agus vi Milseán den skahage so sin and doris agus in sin rasha while kun fake and share television but sin and law no like vi am den skaheg na dini agus in sin land major I sin a hen leis na rudi kene is na tishmari Seán go dé fuútaí an tug siar mud go dtí na Seán le henta sin. Seán le. Fadó. Is cuilam dus swing fin vele agus dus in sin who me his is cuilam blian amhain who me history or seer Lochlainn me yad agus dog sheet Michelle leis an turkey is war me or Capri turkey le Alan Dunn or fá seachtain no mar sin héint win me an so but nach the cockroach Mars gra no but togu mission show Lauren Wile agus mar maybe glór den daine na páistí óga bhí sa cantar seo bhí gnóna agus cuiidirhaine go is tí tarban sráid na parca an seo so trainers McNally's McKenna's a leg agus bheith mu go go hart agus ní sam ná maní beidir go an cooldoras den teach tarban oscailte beidir am é sin a héanú nó a dhéhnú ach so feice tú duine na ggóin sin no but really bhí muidir hús stair leis na cáde agus archar na brég an a lig a bhí agin agus piece of crack and sin agus ag smíú cin scan an a bheith muidir archar seo rih videos no éonrod no Netflix mar sin so bhío bhí bheith gachta is cuilam an blion gur Raiders of the Lost Ark ar an telefís caighfuil si go luas na hochtadí nó rudí mar sin fi rud all war sa cantar seo gromid go bheith Arker Harrison Ford agus Indiana Jones mar sin an crack agin óhéh sin but is sto go cosúla affran man ihe is cuilam sin rachmaid hiic sin gach blian agus bheith muid réile go ag an laba ag an am sin agus tuirseach tréta agus céadhad bheith cragar an doras agus carja doing chochas seach carja de mom was the a bhí as chun herón agus cantarm sin de agus bhí a toguid agus ná carja le muinte agus an bhogtí do ra agus í cantar eile chochasí de ration seo go mna hon chun casúing agus mar sin de agus I know fech me go ag an lab sto go 3 o'clock má agus feh na lads na carja seo bheith tríéis feh chattarráisiún fob le agus mar sin so bhí ar an éisteach le gacail a rud faoin dón folitiocht cultúr rachan rud a bhí tuairmí leidirach go bhí agad so bhí sin go lig mar chuid mohéal agus mín tu a bhí an in áir Croir go dé féidir tug siar mud go dtí Nollag do óige Killiganigan yeah, mahan bóchar so do bhí scafte fémar atá éon astáid tíhiíach de fud fad an dón bogan daoine isteach ar cóchémans an saoil leis tí do rééis so bhí scafte páistí a tháinig an níos ag an am cena céirna so an seo an Killiganigan Defence Force by an chance riamh Killiganigan ní arnig so dremer a hangabar an níos bhí gach den ag fáil an rothair an blian cairna. Bhí gach den ad fáil pérod. Leis tí a réisiún bhí mar soch tugaí den rud canan cairna. So fach fémar luútar héin amach go luú agus na brontan is oscailte agus a maithar mór reit ceirúir tosa reit máin bhí rectam. Ach bhí muidine aisteach ar bhealach measam mar tháinig dadí na Nollag, maidin Nollag agus bhí mar ar beach sketch mí ar gach den teach. Ach dag muidine na brontan is idir chluinne go dtí ní an duine. Agus bhí sé genós arne freistal an affran agus dulnáile agus go deoch neart cósna agus card am hiistí go dtí an teach fehenne Johan Nollag agus córás mar sin agus ar naie daoine bogáilte ag fágáil an tí like maithar ag chuirtáhaid gin an tháinig na paintas agus just na kosher ceart na glynne seo lán go béal agus bh tháinig weit agus láintse sin a ra go dtí beidir termas
3 o'clock nummer sin agus bharrtaigh daoine grú sin an trílehain just an nóhaile finiu réile. Agus an sin bhíoch an duine ar agin. Tháinig don chud is má sean histí as a clia a níos ach do bheoh siad san an duine ar glóte agus na brontainna siad ar chluinne sin. Agus muid gargur leheadí Raiders of the Lost Ark no ETV chomór sin na hochtútí just is cosú grú sag job lot ar na ceart ET a hashpáint fenne hart ar séflí in the room like mar haró Nollag ar bí an nach ra ET ar siúil agus sin is cosú grú brain fartation ar nach ceart eile chorp muid ar siúil Jaws stick Jaws on sin Nollag ar like and sin bheitfa a híon sin le de brontainna sfuí do winteras mar sin agus Rúnaidh beag cáis agus na millseán agus an sinna lásta agus Is am galanta é de fláisteach go háir is am í de dréachtú le. Speisiúil, agus an sinnig dearad le I gáí críicnumar le ag imerscartaí. Agus béidir airigad I gcóna búteoirí agus dar nó I béc an tríide go deara rinnetas an botna sin agus níl maithir sa ag leirtúil go fóla. Na cartaí a tamar fad agus ní ro an lán airigad I gceist agus chuir béidir drahar amháin chuir sé 5 punt agus chuir sé ar crochu hús an sin 5 punt I ggur ar 5 punt a bhí an sin I ggur an búteoir. 2 shillings. Agus sin bhí daoine ag déanamh ní ro an rud dulí gata agus bhí cheating cai dollar an tamar fad agus an sin béidir trid agus an sin hánig tuach máharis teachas sé. Sin dear le sin chuirmid deir sin chuirdam na cartaí dom. Deing nach nimrí mór an teilí cartaí ní smó. No bhí agin an tamar sin ag an am sin bhí na drothracha is sin a bhí siad imethe go sasno nó pPáirt bhí agus I gcónaí bhí siad bhíoh siad de teachta bhhaile den Nollag agus postmórí inúhar na daoine bhí ag fiú. But Bavralo cartia image no whichever leis television agus Lanach sin araya. Bet the wars grista law league sus all we got rod honest make awkward go hin to gor na dini sha ha big telu agus an sin I de creek no le tredge. So I should rodegnali. Beju go make get the bug Irish or beju make couple iron agus nur bhíon an jochas tí. Bhí gachsáis iron an. Ní bhéh agus beidir go méid iron jazz ansim agus ní bhéh na focail rólas agus déananig sin suas na focail agus beidir sin go tucha den éigen is teach leis an sais. I ggur an crack I ggur na daoine eile beag siad ar mira carcalóir. agus siúlach siad amachchas sin seomra go dtí go méid sin, but sin I ggur an crack. But Cai bhaim bé a rud is sport a haisaigen chu ar siúil. Bé dear sin televíse gam áirithe ag an hamadí sin. So ní cai tú do sport féinní a dhéanú nó a cumas suas. So stop an televíse gam áirithe? Ní clog mar de haróin rud eile le créú. Wow. Beag sé críicnathe. Sin deir leis an chláir goirniu. An mé ran na bhíon rud éigen nó bhéh Ar an televís? Well leis an sais go chans go an chuoine bhí an. Seán rúise de nós agah sé Jacks agah sé chluhí mar sin imirt cartaí nó go bhí rud. Ní ra, but bhí feic na chluhí bhíag na páistí dar nó agus bheith muid chormach agus reinint do ná bheith an rud briste faoi deir Má rinne muid dúirt gach blion monopoly imirt. Agus ní dólam gur chríicní muid riamh cluthe monopoly. Chur gachtain na tús cluthe monopoly, but nearar chríicní den a riamh. Socially my head on. Oh, socially dar nó. We gaan wel ruddy mar sin but no ní hé sin ní chluhí don so Connect 4 agus Twister agus Atari go mai an blian go Cards Against Humanity. Ní Sin rónú aim sure sílam. Sin mai. Fi mé swinine dus sin kaint feed na scanin agus Jaws agus réidir ar an scan is eile bheith me gcónig silamach do It's a Wonderful Life ar nóid, agus inis fiú go fáil téim sa gach blian an fictar an hé sé rock méine sin Swan. This the Swan and Swan is can galanta like gus cahircha áling agus currently It's a Wonderful Life. Agus but no beach go hálín like agus higla joáil rihré agus ola seach agus sí stuff.
agus just is even am a goal chun sin eáil like you know Wow. sin an orí bhí beidir barí jocan agam ribré fit me chola Larn rud but Se rud cotanta an ól. No an fair in each. Tá sé just mar ceart. Joch of us at go bed the chola in cair. Could you fé héana chu ró chluhirbí á immer teaga se agus sibhóg in Well, teach. our naie is come a pay costa se fi an bronton as a hánig. Like Riv Man le vak mit our sea in some buska. Na rudí siimplí sin. So na chluhi a fi an in our even no Ní hé goró tradiisiún de hí agus beidir cléthe monopoly nó le go sin a bheits agin. Tá dar lóg sé tá ach bhí sé soach spontaneous, you know, Aíonna rá sémuid agus genmuid se agus tháinig mé beidir déanach mo hóhans na hotatí mar tá fíoróg. Fíoróg. Sulam héan Agus dáthir leis. You know, bhí cléthe riomhre am so in a Roma óg, so bhí an Commodore 64 sa teach mar Curuma yad in a walya leis on upper playing on go agus fólam river a will so agus yúldig sé mahas ma ag vi an Commodore 64 chak agus just rish sé hugum ni this am Kenot or Hulamen or hunnic me ag go le hedrod agus cléhi river on. Wow. So vi mis togi lo shoot Yeah. agus ar na vi Lego on agus given them like vi couple den géri me a vala idro mecano getting the bing the Lego a what Mecano the mi rudi gros géri mecano like yenning stager in torrent get out of that Lego Star Wars no torsion do agus so like Kamanyar dama just bra happy ag gobar ar mar rud hénig ag sinú láh am áfa hinne mil seán or jeez tá sé seo ínta uig nach chlustá Shop therapy do so What is vi sósa? No bhí is bra So go dé an brota is a cheasan amach dit se ó do oige. da bhí coppla cean is chuhann lom blian amháin tá gá cean an actually is given them blian on Honig daddy and Nollag le collie Ghostbusters do. Wow. Vi miss a class and mar ni were Aíonna like so like Ben miss a Gannis and Killyconnigan Defence Force when you are late lane galay mar miss a vi Gannis an arm low. Let me just explain shirts that Eva agam me Lochlainn agus tá simple. Of course in her fad. Not clean a Jake Dation for ma. Who are you going to call, huh? Chraoltóir. Is Kibbalún blian a hánig an Craoltóir amach. Chraoltóir. Rinú an Craoltóir. Sin a céadar a hánig agus an Dearcán is oige bhí fuisi se Craoltóir. Well, and rod fear speisialta. Who was Kyler who, yeah. Rinú é Dunagal. I Crawley, agus bhí ábhí speisialta. Bhí sé an nochtathe an Ed Sullivan show no Beidir go ró, but an Craoltóir seo ní éadach aine lába choir má wabog, my dog, my Craoltóir ní éadach aine rud a bí dhéanú le. Agus for the year for sure. Fu mar dhearafar is oige an Craoltóir agus cúpla lána íolána Hánig duine leis na sisa. Oh no! Gar sí an grúig a bhí ar an Craoltóir agus bhí réblóid sa teach. But you all right? Bhí is chuna rá gur bharrtaigh tú nar bhuair an dearfar so ag an Craoltóir a go ró tú níos fear an bhríon dar gean. Is cosú gneaci tú tro eile leis. Go dtí lániu an tá sin bhd. So Karen! Agus síle go bhfuil an Craoltóir fós eici, but an grúig garan. Agus cé a gar an grúig, bhil is aici go Duine in na bucalaí. Agus goile tá agam is an clú ar Craolín éis ná tá driglan an sin tá caiint fi alcohol éis Tá So for the year for Craoltóir ach cé an brontanas a cheasan amach bit mar sin ó do oige. Ní ceban lam. Ní cean Ní ceban lam. Mi sé an chalín ba hinne a bhí sa chlán
Bhí me sé i gcónaí i cuid le a bmháthair. Aon rud a bhíoh sé dhéanamh, bhí me sé cuidú an tamarpad. Well, bhí me Bhí me ag glasú na tine ag tuairtear na páiste níos óige ag cinnetáil. Bhí mé abal an aran í dhéanamh sula rómid dó gábhlíon déag agus ag cinnetáil mar bhí sé cinnetáil agus ag díal na gansaí. Agus bhí ar a bheith ré ag am á speisialta gach dar seachtain agus is ceann an bheith déanamh na muincelí agus na buine agus cairilí chun iad a chu. Scéalta na ítach le bheith agat. Agus cadéile bhí agus ag an cócrát cumáid, you know. Is ceann am bhí mhór ag dul áit agan agus bhí an cáchas tí san aiad agus duisina ná dearmad é thuirteach ag am áirithe. Rinne mé dearmad gláir agus nar tháinig se bháile bhí sé dúdóte golóir, you know. But nuair bhíonn tú ar an duine sinne sa chláán, bhíon a lán le déanamh. Ach bhí clán óhar agus. Tá ceap go cihní galanta ad ar an am sin na cabhla do bháim. Mar ní tharlóg sé gan. Sin an rud dúirt mé ag tús an duine a bar a rugahíomh sin mháthair. Ag obair an mhaí, ag obair is tí, rugú an céad séisiir daoine sa chláán sa bhaile. Wow. Yeah. So an céad úr rugú an duine bháin is tí I baile na Largan sin I bléní san nursing home. Hui mise is teach bhí me do gábhlíon déag dis, hui mis teach ar an rothair chun í a eáil agus chun an map nua seo a eáil. Emmet an tanne mathar, tá sin a rógra is. But heiscéile choní mar what 5 míle teh muid a bailile sin an céad úr riamh a bhí me I sa baile mhór. An céad úr riamh, so hui mer an rothair chun í a eáil. Ní rós agin riamh nach ró na rudí móra ag teachtasteach mar brantanis, but bhí rud éigen I gcónaí. I gcónaí doing. Agus ní ró agus if daoine arán na páistí ón chláán, sin iad na páistí a bhí gléas a níos fearr na aine eile a bhí ag an scoil. Agus ní roin éidir scoil ag an am sin, carcolóir, so bhí gach, agus bhí ar an siúil ar scoil ag an am sin, 2,000 go le gach maidin. Ar scoil agus a ráisiúil, an is cebalum dí Jerryfuair a bhí 6 lagan sin hén agus bhí sé beag as cebalum na bócalaí an labhíle ag an Jerry í a ampar ar a drum. Na rudí a rinú ag an am, you know. Bhí mé gurí smé just tú caint fon páiste níos óige agus go raibh siad omperthaigh an scoil. Is cuoin lomsa bhí cónaí ar lech arman agus bhí ar an siúil beidir míle drona scola agus mis mar dhearfar, but bheith sé bheith muid máil agus bheith mis rá come on agus sí ní féidir agus is cuoinlumm tháinig mit isteach tríis siar an Nollag agus bhí tháinig me seach ag an rang agus bhí me déana agus dúirt an múnteir you should have asked Santa for an alarm clock so agus phléas gachtain amach gair agus bhí me rá má dhearfar tá mé chuní Gonar cuimhní deasa Cuimhní the sanna. Bhín scéal eile faoin óla. Sin an am ar hosí mé An tam sin bheith buidead baine agad ar scoil. Agus chuir an múnt an buidead baine os cóir na tine. Dogus sé an clúdach ónbaidir agal go phléas go sé chun é a héamh pí beag. But is ceann cumad má grathar sinne get beag an baine anas go méid deach ag an chalín lag seo agus é ól ar an bailach go bhaile. Agus pí bag den lón cumad sé anas go méid brisú ag agus pí all ar an bailach go bhaile agus deach baine. And then to Seán agin tíad eile that you Oh yeah, Seán, sinú bás. sé géirí a dhear for a warú. Agus cebilumsar na bhí misig fás níos bhí neart daoine san seach agus bhí cóisiir ceart agin ach i gcónaí bhí ar achan duine party PC anú agus hain mis sin idal so bhí mis gcónaí man tunes ní rom a rohaid chaim mé rá ach bhfuil nó an ro party pieces a rí agah se riú. Ní a bhéon speisialta ná bhí muid chumid bhí muid chuthaigh rangan a fadóg stáin
agus bheith mu dúrfur an bhaid capim sé sé bhéh fólam Donny Butrig agus Which you agad the nish? No, níl. Well, the one John Hallen shop. No, tugabogé, but fix so a reach fix na colony ag shenam ceolar an lá bheith me sig sí intin agus mar sin. Tá an arán a chanó am chéile, mar sin bhí tugamid le na tapes a bhí ag Albert Frey bhfuil agad Bill Firste agus bheith muid a canan harán a bhí ag Seán Bán a Riana agus mar sin. So bhí sin bur chuid I suppose an Nollag agus amar bé go mix muid le chéile. So seacha sin, but yeah, no, nachar chéist an bhí Donny Butrig. Could you have some Russian Póilín? Oh, yeah, bhí go leor canú legit. But thua leis na póirtí, Dearc na mami, well, na inis, ará nó sóta. No, níl ní ábalta. Come on, a raigla tá tú ábalta agus thris tamil be gach dana ag ceol, ag canú. Fó Greenfields agus a na rudi sin, vexi the rollers ag gach dana. Agus could you have more parties agatsa? Get the book Irish Horror. Oh, really? Get the bug out, but there's go leir drama agam, nar iron in sinna caile túna focal. Right. Well, John Clark, there was chuck a bit of rash. Could you have food to her? Curry stop leis an bhléana is a rimle písa bhaid Chontae Billy Conley. Agus sagart an sa siomra. It's fear Scéalta. Oh, God. Could you have that Valak Bridge? Yeah, Foggamage and shit. Yeah, ní ró sé really nósanna a curú stop leis an sin. Really? Yeah. I goni hasni me mahar ag canú. Bhí áran amháin speisialta sin an táran amháin a canse riamh, agus bhí burster fuair ag mahar agus bhí siad in ionach ag an canú. But bhí an táran seo ag mahar agus eisina hosí I gcónaí. Ceol sé an can sin, agus an sin, well, bí ort the písa dhéanú in hí, má bhí de dhearr abad é dhéanú bhfuil caiith tá sa rud ag an dhéanú fasta. Actually, I'm going to see the jazz. To Coney arm sin is an racharn condan me, agus amar be hen to amach hig an club, agus bin yartini in sin a goni, agus ta si de goni chin achan dinne chimplig gurkle, agus bin party piece le genu ag achan dinne. Agus is come a canish atá it's come a canish atá on it shasan dini sus agus bin si brass asta party piece no or na chasu or na chanu piece of ceola chasu agus sin gur clachtú ionach é don glú nóg agus go dogan sin muinin dó of chumai Dhéanaan an céad duine é well sin an canna chakra. Yeah, sin go Tá sé lí ré rud ag an dhéanaan duine bháine. Ag an am seo bliana is dóig go míon cudhór brú daoine ag ó híhann sipadúirta ag olbhí bí ag tuairteabhar den na fláistí ag déanamh cinneal achanúid furfa don Nollag ach an mhaíonn sibse an brú sin dúil. Seán nó ní mhaíonn tasa. Déana bheith scróthach le. I can't feel really bit furfa ag iscoil siar maidir le duine an Nollag agus Lochlainn am him ar nearchuidí mis le bháthair, but ní réic má bháthair go mai ag golbhú cén tám mé an duine sa bheith sí rá, ok, bin duine agin ag cair agus an oh no, ok, bé sé an ag cuaig blian amháin bhí an duine agin ag deheadlog san ihe. Tásúla ná lí go bháthair artar an seoir, ok? Rúise crocodile se go fóil. Is am cadé a hála, but tá an bína chósna is go tá cuitna chardir an méidir, so chuí an blintin go duine aga bhí deheadlog. Ar is sé thugad beidir ceist a chur agus tú a hí sa chathir. Bhí me sé brasasta go So ní tá mé just tá intas arm go fón nach neanan tú fac ar lá Nollag. Nach mé sé. hé nach níanam fac, déanam fac, sin chuidir Beidir go mé ahrú scéalaí míle nuair chluisin sé cad a Harliún in áitina eile. Beidir go mbeadh brú ar daoine mar bhíon aspa airgeadán. Agus caiimiid smaoinúir sin. Bar tá price atá gach rud fé láir, tá sé anna anard, agus má héadú amach le €100, í bhíon éimbrisú agus ag teachtam, agus beidir nach bhfuil an targa sin, agus bíon a lán rudí dhíar na páistí nach bhíon. Agus chumáile sin keeping up with the Joneses, má an páiste bháin rud ag an páiste eile géirí an rud céarna. Well, má tá cacalóir nó má tá scara agus tá golóir agus níl an brú céine ort, but leis na daoine atá fás na chláán na tuismóirí fel láthir, tearing go bhfuil chuid mai brú ara.
Nar a tháinig buca seán ar an saoil, bhí córá am héan agus mo bhain céile le daoine Nollag agus bhartaímar an géad lá riamh nach bhuíoch sé rutanseart olmhór ó daoine Nollag riamh mar bha páistí eile maihan sin nach bhuíoch agus bha páistí eile maihan sin a bhah gá níos mórthús. So má tá sé chun rutanseart olmhór a áil don Nollag tucha sé weim héan agus ón bháim. Mar tá bhí ceappa go gcurann daoine bariaach brúar chu féin, agus déanann sé dearmad ar céir atá gceist an seo. Tá caintear béla bra agus am a chahabh I déanta do bhaintear. Sin go ddíortha. Dóchas agus solas ag tíad ráise de héal de réir chéile. Agus má tá tú ar an múl faoí agus má dhéanaan tú de Seán le sin ba Nollag maiad. Mar gón daoine má freisin leis na rudí cin bliana na bpáirt na cin bliana for sin. Rúnaidh bliana. Na Rúnaidh bliana, yeah. Like, just déanann sin dochar sicúlaach, muna bhfuil tú just ar an múl a ggóin ará hir tan neart brú am a héal. Dá darlóach sé sin aonach ag muna darlíonn níl mo chuna bheits níos le brí faoi. So, má tá tú ná beidir an cripa sin a chaasa de chléigen. Tá bh cheappa ghfuil sin a chabhar miltena do réine agus mar luú tú an méid sin brú agad is mar agus eile a maihan sin ar daoine. Tosní am héan ar an Nollag hart am ní man fór. Just ag genú rudí beaga bíteacha beidir ar an dónach. Coppla uair a chléig a chur seá in. So im léana tá slámór chutney am. Ach rinneú. Which we chuirt curra doing go leir dulí go a hawk. Or bhrealing go. Torma chutney, that's like. No, tá gá crán in san gáirtí ná gin agus bhí neart úlagin am léana sa dort me right chutney don Nollag. A caiú é ágáil fa hinne séanú seach de chutney ar bhaid le deis a hort don rud. You an blas ceart a bheits ars a bheits mascí mar ceart. So chum a túsla sin. Sin iad jazz rud lá déanta a bheith agad le tuairsta réine sílan gur rud speisialta é sin. Well, caha mé so gahan sé sin neart an bhaid an seachtaí chum a tús le salamis as mar sin. Wow. That's on a bougie. Tá, yeah. Well, our gurma, when I come on, I'm not going to sound ag an am ceanna cearna, just guarantee sin an costas. Current just spend my arm saying Ari, no better la valak fridge me man for was a class to Nollag a cheap. Jo rare mar land chair rai. Last year the raising August good troricule. Neil and Mage Cairna Brewer. Yeah. Sulla greicní mud támuid chun an cupán cóirle a dhéanú sú seán cupán agus a 3 PC poppers tíon se, so tá sibh chun písa popper gnne a winseach agus é leo agus do thuram híon a thuirtear. Could be rud atá scrífar an písa popper sin. Biggin sibh? Okay, Seán, tá ar dús. Tá a rasher skull. A rasher skull? Okay, me fanna could you go? No, tá amach the cancer dús. Wait 1 second. An scanan chur bheith ar bhar a liste ar Nollag belt sin bhfuil si lúteach am hena féin ach Be an urgent scan on Luton or on Elm Street. No. It's a wonderful life. It came raw. No, Tatney Jacob Moore. She don't will to the land like really. Yeah. There's special dinne gan le Jenny le bheith garc or It's a Wonderful Life agus bhí me grog or scan on Dúgus Bón a bhí an. Agus bhí siad me grog Dúgus Bón cá bhí mu sin. It's like I know mar gine leis man ní agus man nacht like was being so raw agus but Dúgus Bón. Yeah. No, it's kind of the score like just agus nish beam sig lev fin kon se chursí den rud chéile agus or sin agus ní I wain or hannig sé amach. Just hard am leanta nish goil sé meg daine an so yeah, it's option. Thre mai hesin. Okay, tú him Póilín. Ní sam cin cedéile a scrífar na finse. No be fake shot. Nach léir sí amach an ní lei. An 3 rud a caiifi a bheith ar mód de dhéanaar na Nollag. But it's so go buidir fína cacoló buide arása buidir isce cacoló and it's comma. Seánna granja isce baha. Is going Well, dar no way an Turkey agus an Divas agus
tá bancéile Jimmy Green, tá sin na gcónaí Gaillimh, agus sin iad máthair agus athar sin Green atá pósta le finúil, agus tugann si le lacha agus é cocaráilte. Agus bíon an turkey an líomhás agus an lacha ar an mór. Sin na rudaí a bhíon ar an mór. Well, mohí míon ghfuil an turkey rubbog tírim dúsa san ní maithlam an turkey. Beidir mai enter ar an barbecue go mbeoh se omláin de friúil. Cur ceist there. Sin an fanolaí. Agus jocan na jasaí go na páirtaí. Galanta. Right, Crochar, can Darren. Jenna tú cócroachtar teocht líidir ama. Sin an round. Right. So fáin tú thermometer. Agus nar bhrúann sé 165 Sin é déanta. Ar an brolach. In ar an temp is in bhánach déanta. 185 ar an taí. Táimid fólam. Táimid fólam. Beidir ar fada gáil teach Crochar. Agus tírim riamh a rístad. An Bronton is fear donna Tishmahori do fart nera. Jesus an farmí ceart. Seo an ceist war a bhíon agam achanna le bblion, go dé go chóirdaí ceannach do Tishmahori mar fartner. Agus níl an freagar agam. Tá sin deachar na bhfuil. Well, I mean, Ian rod the clean. Like, it goes as amsa. I mean, Todders and Astra also Ian, and you put your fish. An gurn just a chutneys haku. No, ní maithlam iad. Ní maithlam No, Toddler bird sign. I mean, I mean, tamini ticket le dul na bhaile go dtín Astra le mí na Marta ceannach, so like Toddler clúd. Sin Brontanas. Your beag, be your love, Genta. Just a huggins a hantas doif. In arch. Ní raching amach. Tá siad an Murchadha the winter in ish. So ná go amach le Ruttenchert. A cheannach, man bhfuil tú omláin cinse gur luí siad amateur go ró siad wow. Jen Ruttenchert jazz love Genta a chraoltóir scrúta ag smaoine forthaig. Oh, sin the jazz. Well, a chuirde gur míle maigad as an am seo a chahablam bhí sé galanta agus tásúlagam go mbeadh Nollag galanta agah seir agus go hí sibh cabbí rud atá bhuamh don Nollag ach go dtíon ciad ar eile. Slán!